Иу суткӕмӕ Уӕрӕсейы раиртӕстой 132 ног рынчыны коронавирусӕй. Уый хыгъд сӕ нымӕц ныртӕккӕ у 438 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтӕ ныртӕккӕ нӕй. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, Цӕгат Ирыстоны ныртӕккӕ барвӕндонӕй ӕхсӕнадӕй сӕхи фӕиппӕрд кодтой ӕмӕ сӕ хӕдзӕртты бадынц 176 адӕймаджы. Паддзахадон арӕны сӕрты чи хизы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сбӕрӕг кӕнынц сӕ тӕвд. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Самоизоляция это означает, что человек, который прибыл из Самоизоляци ӕндӕр ныхӕстӕй, ома фӕсарӕнтӕ чи сыздӕхт, уыдон 14 боны хъуамӕ ӕндӕр адӕмимӕ ма ӕмбӕлой. Кӕд бинонты тыххӕй дзурӕм, уӕд хъуамӕ уыдон дӕр сӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕной. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзынӕн, цӕмӕй бирӕ адӕм кӕм сӕмбырд вӕййы, ахӕм ӕхсӕнадон бынӕттӕм ма цӕуой, ахӕм бынӕтты вирус бауадзынӕн вӕййы тӕссагдӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕстдӕсӕмӕй дыууын ӕстӕм мартъимӕ скъолаты ацыдысты ӕрвылазон каникулты. Уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ кусынц фӕсаууонмӕ, ома ахуыр кӕнынц дистанцион хуызы. Фӕллойимӕ социалон рӕзты министрады стационарон уагдӕттӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты карантины. Специалисттӕ ма иу хатт сидынц адӕммӕ, цӕмӕй бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной. Сӕрмагонд мадзӕлттӕ ныртӕккӕ ӕххӕст кӕнынц алы ран дӕр. Во все подведомственные учреждения. Нӕ бӕстӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды разамынд сиды адӕммӕ, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр. Ныридӕгӕн фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады дӕлхайӕдтӕм ӕрвыст ӕрцыдысты методикон гӕххӕттытӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ аразынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ низ ма бауадзыны ныхмӕ. Стационарон лӕггӕдтӕ чи кӕны, уыдонӕн та сарӕзтой карантин.